Croeso i hyfforddiant Gair am air, rhaglen sy'n cyflwyno'r dish Trochi. Bod y dish yma o sefydlu'r Gymraeg fel iaith y cylchoedd meithrin wedi bod yn greiddiol i waith a chenhadaeth y mudiad meithrin o'r cychwyn, mae'n fuddiol i ni sicrhau bod y neges yn cael ei hadrodd eto ac yn cael ei hadrodd yn gyson. Does dim disgwyl i neb ddeall y neges, ond i bai ei bod yn cael ei rhannu a'i throsglwyddo. Beth yw'r dish trochi? Dish neu ffordd o gyflwyno ail iaith i blant ifanc yw'r dish trochi. Daw'r enw o syniadau'r 50au a'r 60au pan welwyd cynnydd yn y nifer o ysgolion meithrin a ddaeth yn gylchoedd meithrin ymhen amser, oedd â diddordeb yn y ffordd orau o ddarparu ar gyfer y plant hynny oedd yn dod o gartrefi di-Gymraeg. Mae'r dish yn golygu bod y plant yn clywed dim ond Cymraeg gan oedolion yn y cylch meithrin. Y dish trochi yw'r ffordd orau i roi cyfle i blant ifanc sy'n dod o gartrefi lle nad oes cyfle i gaffel i'r iaith i ddod yn siaradwyr Cymraeg. A hwn yw'r dish mwyaf addas ar gyfer plant oed meithrin, gan ei bod nhw eisoes yn y broses brysur o ddeall, caffael a gwneud synnwyr o iaith. Beth yw'r dish trochi? Dyma ddish sy'n llwyddiannus am ei fod yn manteisio ar sgiliau plant ifanc wrth iddyn nhw ddod i ddeall a datblygu iaith. Pan ddaw hi i ail iaith mewn plentyndod cynnar, mae'r broses yn debyg iawn i'r broses o gaffel iaith gyntaf. Felly mae'r dish trochi wedi ei seilio'n gadarn ar wybodaeth am sut mae plant ifanc yn caffel iaith. Mae'r arbenigwr byd-eang ar ddwyieithrwydd, yr athro Colin Baker, gynt o Brifysgol Bangor, yn dweud, "The focus is on the content, not the form of the language. It is the task at hand that is central, not conscious language learning." Mae hwn yn bwynt pwysig iawn, sef nad cyfle i gyflwyno gwers iaith yw'r amser yn y cylch meithrin. Yn hytrach, cyfle i sefydlu iaith sy'n debyg i'r math o iaith byddai plentyn bach yn clywed yn y cartref. Mae nodweddion amlwg i'r dish trochi, a dyma'r canllawiau. Mae'r oedolion yn defnyddio'r Gymraeg, sef yr iaith darged, gyda phob plentyn, a hefyd yn deall ac yn ymateb i'r iaith mae'r plentyn yn ei defnyddio, sef Saesneg fel arfer. Mae'r oedolion hefyd yn defnyddio'r Gymraeg gyda'i gilydd yn y cylch meithrin. Yn defnyddio'r Gymraeg gyda phlant y tu allan i'r cylch meithrin. Yn defnyddio ystod o dactegau fel chwarae, cerddoriaeth, canu a dawns sy'n gyson ac arfer dda, a hefyd yn ymateb i gliwiau ac yn defnyddio ystumiau a'r corff i gyfleu negeseuon ag ystyron. Fydd yr oedolion byth yn gorfodi plentyn i ddefnyddio'r Gymraeg a byth yn cywiro iaith y plentyn. Mae rhai o'r canllawiau hyn yn gallu achosi pryder neu amheuaeth, ond mae'n nhw'n rhwydd iawn i'w gweithredu. Yn y sleid nesaf, fe welwch chi ac fe glywch chi'r sgwrs yma rhwng Daniel, 3 oed, a Delyth, arweinydd y cylch. Sylwch nad yw Delyth yn cywiro, ond yn hytrach yn cynnig y gwrthbwynt creadigol. Hynny yw, mae'n defnyddio iaith y plentyn i gadarnhau yr iaith darged. I want the other car. Wyt ti eisiau'r car arall? Yes, I want that car. Iawn, dyma'r car i ti. Dyma'r car arall. I've got loads of the melon ones, more than Joe. Melon cars for me and coch cars for Joe. Oes, mae gen ti lawer o geir melyn, mwy na Joe. Mae gen ti geir melyn ac mae gan Joe geir coch.
Mae cynnal cylch meithrin yn gofyn am sgiliau arbennig iawn, ac yn ei misg mae'r gallu i dynnu wynebau a chyfleu ystyr drwy'r corff a'r llais. Enghraifft, ystym, symud y corff, defnyddio'r breichiau a'r dwylo a symud y pen. Gall hefyd olygu addasu'r llais drwy amrywio tôn, goslef a chryfder, gan enghraifft siarad yn ddistaw neu'n uchel. Sut fasach chi'n medru cyfleu'r pethau hyn heb ddefnyddio geiriau? Pawb yn dawel. Teimlo'n drist. Eisiau diod? Wedi blino. Angen tŷ bach? Ddim yn hoffi. Brwdfrydedd. Mae'r gweithgaredd yma'n pwysleisio ac yn gwneud i ni werthfawrogi pwysigrwydd defnyddio negeseuon di-eiriau. Edrychwch ar y clip nesaf i weld rhai cynigion eraill. Pam y dish trochi? Mae llwyddiant y dish hwn yn seiliedig ar un ffaith sylfaenol, sef bod plant yn ddysgwyr effeithiol a chlyfar. Yn y 3 i 4 blynedd ers ei geni, mae nhw eisoes wedi dod i ddeall a defnyddio llawer o elfennau iaith cymhleth. Mae'r dish trochi yn manteisio ar oed y plentyn, sgiliau ieithyddol y plentyn, awydd mawr sydd gan y plentyn i ddysgu mwy am y byd, a diddordeb mawr y plentyn mewn chwarae. Mae'r llenyddiaeth ymchwil yn awgrymu bod plant sy'n caffael ail iaith, waeth beth yw'r iaith, yn debygol o fynd drwy gamau penodol. Dydy pob plentyn ddim yn mynd drwy bob un o'r camau, a dydyn nhw ddim chwaith yn mynd drwy'r camau mewn trefn, ond at ei gilydd dyma'r fraslun o'r drefn. Cam 1. Mae rhai yn galw'r cyfnod hwn yn gyfnod tawel. Yn ystod y cyfnod hwn, gall plentyn bach anwybyddu'r oedolyn sy'n sgwrsio ag yn Gymraeg. Gall hyn fod yn gysylltiedig ar newid amgylchfyd. Mae'n rhaid cofio bod y cylch meithrin ei hun yn lle dieithr, lle mae pobl newydd, plant newydd, gwrthrychau newydd a threfn newydd. Pob dim yn newydd. Gall hefyd fod yn cyfateb i'r cyfnod hwnnw yn natblygiad iaith y babi, rhwng genedigaeth a thua blwydd oed, pan fydd y babi yn gwrando, yn syllu ac yn edrych cyn cychwyn iaith. Dyma'r cyfnod sy'n cael ei alw'n cyn llafar, pre-verbal. Gwiliwch y clip nesaf. Helo, Mia. Sut wyt ti? Tyd efo Aunty Anna i chwarae. Beth am chwarae yn y tywod? Edrych, mae'r bwced yn llawn tywod. 1, 2, 3.
Hwrê! Castell tywod. Cam 2 ydy ymwrthod. Weithiau, bydd y plentyn bach yn dweud rhywbeth fel "Don't say that, say it properly." Weithiau, bydd plentyn bach o gartref dwyieithog yn dweud rhywbeth fel "Don't say melyn, it's a mummy word." Gall hyn achosi pryder a gall godi cwestiynau am les y plentyn a'n bod ni'n anwybyddu dyheadau'r plentyn. Mae'n bosib delio gydag ymatebion fel hyn mewn ffordd sensitif a hwyliog drwy dynnu sylw'r plentyn at weithgaredd mae'n ei fwynhau, a hynny heb ddibynnu ar iaith. Enghraifft, "OK te", ac yna clapio dwylo, gwenu, a'i arwain yn ofalus at ei hoff fath o chwarae. Gwiliwch y clip nesaf. Beth fasai'r ffordd orau o ymateb? It's not tywod, it's sand. Cam 3 ydy defnydd cyntaf. Yn aml bydd y plentyn yn defnyddio'r Gymraeg mewn gweithgareddau defodol yn y cylch meithrin. Enghraifft, rhugymau tacluso, canu, dynwared pypedau. Gall hefyd fod mewn ymateb i iaith yr oedolyn, fel y gwelwn ni yn y sgwrs yma rhwng Daniel a Delyth. Mae rhai yn galw hyn yn ail iaith o ddefgar, ond nid oes unrhyw beth goddefgar am hyn. Mae Daniel yn ymrwymo i'r iaith darged ac yn weithredol iawn yn y sgwrs. Cofiwch, mae deall ac ymateb i iaith yn arwydd cadarnhaol iawn bod y broses gaffael ar waith. Gwiliwch y sgwrs rhwng Daniel a Delyth yn y clip nesaf. Helo Daniel, sut wyt ti? I'm fine. Wyt ti'n mynd i chwarae gyda'r ceir? No, I put the cars away. Cam 4 ydy defnydd digymell. Dyma'r cam pan ddylai oedolion weiddi hwrê fawr. Dyma pryd mae'r plentyn bach yn rhoi cynnig arni. Mae'n gam hynod arwyddocaol. Yn y clip nesaf, fe glywch chi enghreifftiau o'r math o iaith byddwn ni wedi ei glywed yn aml iawn mewn cylch meithrin. Ac eto i gyd mae'n bosib na fyddwn ni wedi gwerthfawrogi pa mor arwyddocaol ydy'r cam yma. My daddy's reado'r paper. Mrs Davies yn pleio'r piano. Mae rhy gormod o nhw. Are we going to canu ar y mat? Pa fath o iaith rydych chi wedi ei chlywed yn y cylch meithrin? Trafodwch rai enghreifftiau. Yn ystod y sesiwn yma, rydyn ni wedi deall beth yw'r dish trochi, deall nodweddion y dish trochi, amlinellu'r camau tuag at ddwyieithrwydd cynnar, a deall pam fod y dish trochi yn effeithiol gyda phlant ifanc. Dyma gyfnod nawr i chi fyfyrio, yn unigol neu fel tîm. Meddyliwch am blant yn eich cylch meithrin. O fewn eu datblygiad, lle mae nhw ar eu siwrne tuag at ddwyieithrwydd? Beth ydy'r arwyddion sy'n awgrymu hynny? Dyma ddiwedd rhan 1. Ewch ymlaen i rhan 2.